Esselamu alejkum. Ko akava kratko video ka sikljova so značini šov imanska šartija. Šov imanska šartija tane: te verujne ko Allah, te verujne ko Allahese melaikija, te verujne ko Allahese knjige, te verujne ko Allahese poslanikija, te verujne ko sudno dive, hem te verujna ko odova so o Devel odredija amenđe, i sa so ovela, ovela e Devlese voljaja hem odredbaja.